Ingdeng 16 Assam Legislative Assembly Budget Session jutji dokdok apor ahut kedamtang Jakhong niphai 27 arni an ni 12 arni nangpleng ponlo. Bangso arni Assembly along MLA Dr. Tuliram Ronghang ahin pen Karbi Anglong aphan abang Sixth Schedule ajakong pidet pen abangke methang alam aki, methang ajutang jubat doktanglo. Lasi methang Karbi alam aki keraikomji aphan lapen Assam Legislative along banghini Karbi alam kelardun abangphu mate interpreter bipon nangji pusi MLA Ronghang pen kachiningri padopon. মাতৃভাষা, mother tongue জীয়াই ৰখা স্বাৰ্থত যাতে আমাৰ কাৰ্বি লেংগুৱেজটো যাতে ট্ৰেন্সলেটৰ আপুনি ইয়াত ৰাখে, তাৰ কাৰণে মই অধ্যক্ষ মহোদয় আপোনাক অনুৰোধ কৰিছোঁ। Karbi Anglong along ke ke-ongdung aron ri pen kaprek atum nangcherai tanglo. Lasi aron ri pen longle kacherai atum aphan ketharleji pulote law and order abangke state aphansi cheki nangpo. Lasi Karbi Anglong alongle mate methang alongle phelang kacheraikomji aphan KAAC angkang arlo apharman jongsi law and order ajakong KAAC aphan nangpidetlo pulote aron ri pen longle phelang kacheraikomji aphan prapjin pen sai amo mate ketharli asai dengpon longphitpo. Sixth শ্বিডিউলৰ মাটি যাতে প্ৰটেকশ্যন হ'বৰ কাৰণে আমি বহুতো ইনক্ৰ'চাৰ পাইছোঁ, অধ্যক্ষ মহোদয়। তাত আমাৰ কাৰ্বি আংলঙে হওক, ডিমা হাছাওৱে হওক, সেই ইনক্ৰ'চাৰবিলাক এভিকশ্যন কৰিব হ'লে আমাৰ হাতত ল' এণ্ড অৰ্ডাৰ নাই, ষ্টেট গভৰ্ণমেণ্টে আছে। গতিকে অধ্যক্ষ মহোদয়, মই চিফ মিনিষ্টাৰ অনুৰোধ কৰিব বিচাৰিম যে কাৰ্বি আংলং আৰু ডিমা হাছাও যাতে আমাৰ নিজৰ মাটি যাতে ৰক্ষা কৰা স্বাৰ্থত যে ল' এণ্ড অৰ্ডাৰ, যে কাৰ্বি আংলং আৰু ডিমা হাছাও জুৰিডিকশ্যন যাতে ল' এণ্ড অৰ্ডাৰটো আমাক পাৱাৰ দিয়ে কাউন্সিলত, যাতে আমাক পেৰেগ্ৰাফ 20 পাইছোঁ, কিন্তু পেৰেগ্ৰাফ 20BA, সেই পেৰেগ্ৰাফ 20BA ক্ষমতাটো যাতে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলত যাতে সেই ক্ষমতা দিয়ে, তাৰপিছত গভৰ্ণৰে আমাক এছেণ্ট দিব, যাতে ইলিগেল ইনক্ৰ'চাৰবিলাকৰ আমি সেইটো সোনকালে এভিকশ্যন কৰিব পাৰে। Lasonthotsi PGR VGR alongle along pen danglok kaprek kaprek adim along aron ri pen longle kacherai atum aphan tharli pon nangpo. Lasi KAAC aphan law and order ajakong abangke Governor ahin pen ajakong nangpidet pulote methang alongle phelang cheraikom longpo. Lasonsi OC, IC lapen Inspector atum aphan KAAC ahin pen transfer posting kipi-un ajakong KAAC aphan nangpidetlo pulote nelitum klempon longpo pusi Assembly along MLA Tuliram Ronghang pen kehang padodun. এনেধৰণৰ আমাৰ এতিয়াও PGR, VGRৰ পৰা আৰম্ভ কৰি যিমানখিনি ইনক্ৰ'চাৰ আছে, সেইবিলাক যদি আমাৰ ল' এণ্ড অৰ্ডাৰ যদি আমাক ছাপৰ্ট দিয়ে, আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা আমি সেইটো আমি ইভিকশ্যন কৰিব পাৰিম, অধ্যক্ষ মহোদয়। কাৰণ আমাৰ ল' এণ্ড অৰ্ডাৰ আমাৰ ষ্টেট গভৰ্ণমেণ্টৰ হাততে আছে। গতিকে পেৰেগ্ৰাফ 20BA যাতে আমাৰ গভৰ্ণৰ যদি সেই ক্ষমতা দিয়ে, তেনেহ'লে আমাৰ ল' and order Karbi Anglong autonomous কাউন্সিলটো ট্ৰেন্সফাৰ হ'ব। ঠিক তেনেধৰণৰ OC, IC, ইন্সপেক্টৰৰ transfer posting within the jurisdiction of Karbi Anglong Autonomous Council and Dima Hasao Autonomous Council, সেইটো আমাক যাতে ক্ষমতাটো দিয়ে। News report, KTV News.